Fine prima ripresa. Fuori secondi. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince all'angolo blu Castagnini Francesca. Salgono sul ring per la gara